naende batege gete kama abana baminto iringa we ere biya basere bobe naende batege gete kama e point yengo tina kwa mwa tato burayi bo kurigigwa naende ndakibo kuri no je mnachira okono kuri burayi bwana naende kwa 2027 ngoro kasa abantu bari tinto meti barongo nga ninchu kwane nga era uri no soro beka tubuka nkwere tanje korigia naende ngereta asegete nchikorigia naende ngochoka asegete nchikorigia bono iga karonzo kunye kuonjokana nari tobora lie kene karonzo kunye kuonjokana nari ntoba iringia kuburia kuburi wa munyoro kunye kuonjokana nari nagenderete kunye kuonjokana ne mikutano wanda bande kakuru omonto oliyo kuruku unini yujini kunye kuonjokana nari iringa we bona dade ne baboli ayo ikaranse tega atura onchokanana omwemzi ocho ikaranse tega atanya kuonchokanana tanya gojiande mwagala tebi ngaya kanyamorore ngabono gochare ochire mwayare tiwikebere chiairire next week ngoira nari US bona gukura morenga na era tagete egenteke bono nakitogo kora ekera next week Jumatano agoja gusi abekirwenga wasinga village elder kwa bere mona kuribombo gusi marako babotuko US World Bank for another 6 months mumago tobeka gaera Tiga ngonsi be Osoro ga for 6 months ndatige pareri ya mochengo ndatige pareri etago nya gukura kurekerase wacheni yo mchezo my friend kwani yango abageni mwacha korua tambe gocha gotoa pole karibu sana aiga na obogirango tima ringi ntachira mapema na igure mwakwanire na hata ete gotegerera mbaira nirikire ngana gochakira 1 to Z ntaete kora irari bwageri ga kwanza kurwe ngora yana ya bene gochase family yo mwana minto orairaria Hoffman Madam Jacqueline warwa obonsi p Bridget Baliok Branford Brennel wasema na wame tokake na wanarra wana ndaere ko batevinga pole naende pole makwiria yana ya mubosokano abeta ya mubosokano naenda kabama kongo kweli nargo tebia abangwana bonstu karaste garinga ile pasta tebenga ae kogo kwa nga yuta itotoke na monya royo mona matenga gakia wana minto inche onyege ntonkere ngobo ete na makwiria mubosokano yani nyobo ete hani amakwiria mubosokano tayari naja kinyori rasini yake narugo ete iga kegera naru Nairobi nabo ete function igari Eldoret twakore function Eldoret nabo ete function yendo Mabei no muntu wenda gweta sa mache igoro for about 25 minutes namote yani to kuminyo kitweta ni kuruga to nego chimoino ikihagara ngetani ndusiga ikihagara tindo chimoerio because amakwerio mvuzo kanona makweri gete amabi chiwiki sato chiaera omubunge naro mo sani one sana ontenenerete ekarona ari kwenda bokubwane wo bete kuna mama okorokwa Beatrice Lach omwana oya ko graduate arenge omutienyo yo saba na first class mwana somete architectural or whatever agar go graduate na first class from the University of Nairobi okoba konya etrebu ya tachitu kutoka se list ya graduation because of clearance in the last December akabeku ya akabere wono ngina kama kumugurire masidi sindia sana the only son kama te wono ngo tuara genda omwana kare nyomba iga are bintu bya eyomba wasane baye bakamwakira botuko ngani njwe twaborwe taxi ninjwe to ikorwa sito gose ngai otoiki nyomba mwana akasoka saa 6 atate bitu nyina kagenda kababogoli akabaiki nyomba bono akabaiki sobo akatiga libabire
liliako ako ikibali bande babere tika super highway aka lose control akarori wasenkarenga one yetike kukumia ere weka gakwa bali bande babere bagasoka very formal. I want you to imagine the pain that the mother are equated through. Onye koroche ngekim pain tiambaye omwana bwo mwelio mon subati nare o Nairobi lili mbra ya got last year lili atwete nyinge ya got yo go block chinchira mwako ya kabogolio kwenda barenge sobo ono mwaka oya kamotebia njiti yangene na bana babire abamura ayotigarenge nyaruka moche na barabwe bitumbire baragokora moche no mambiende akabogolio abana babire agacha sobo no mabei agaika narok bugari ntulere wasitima ligari ase amacha gotoka mange epare gochia ngaki ali agoro suswa, that is the word. Agaikaria amacha ali alinga mange ya mugakoyo agateba ngabono tiga egari ya nene na bongo etekerega erodi ne konya etri agachigweta agachotwa na abana ba ebonsi babire bilia yoroche ngekine gakone ngina kaigunga mumbro yo mwa okure agastuka bwata burwere bwa pressure agakwa. The same week ise omokungu baadaye after about a month na bwata burwere bwa sukari agakwa. Yona muswati otigo ire no mwana yomo omonyeruka baiteire mechando mwana uyo yomo na agakora form for last year. Ona kama tengo mwana muna kwa reform for last year go etrebia na hadi so tayo na bamraba mnyomba hiyo tianko ile Mombasa ko ene nko gurire kende tobera na hayo wikemo agaikari bako nyomba chiri kuruko Airbnb agasoa bakwirugira litikolia kabere bakwirugira egasi ekalupukanga ka ekabasamba omwana uyo akayi 75% ngina akayi 40%. Omwana yo, I don't need to tell you the story, you know she died. Musibati yo katigara weka. To date, RICU. It's been about 5 months. Baba, when you see a miracle, when you see some things you kuminga, ama muna wana elaji ya kumbolinga, ono nyasaya naro, ono. What life is this? Ekerekwa nyolide mechando. It's only you who understands. Abantu barega bonse bya tento mayete na kigwete ondira yo mayete na ebiye ko manyete. What we can only do is to give you strength through Christ. Togo sabere tobatenga na bana bago nyasaya bakonye bakinebuya baje kubyuka. Na ndio kero twachirega tuliye nchira tokumukyo mochiyoyo. And that is why today I want to thank Contractors Association